soal kamu saji lewat si tuolo jangan tunda-tunda. Kullu nafsin zaikatul maut. Tiuk-tiuk nyawa pasti mati. Bisa jadi ibu-ibu dulu mati embo kemudian. Atau embo kemudian ibu-ibu dulu. Mapilih. Ya tu mumbang jatuh kalapo jatuh. Anda tahu nasib awak dah. Selagi nyawa masih di kandung badan, lakukan amal-amal soleh, muliakan orang tua awak. Tapi kalau nyawa lah pindah ibu bapa, dah lah. Ya tu, aja sampai singkek paminto umur lah tibo di jangkauan, tabuah di gua tigo-tigo, badan bagan jua paliak pulang, surui ke tanah dan sabingkah. Balasia bunyi cabiak kapan pak badarun ayah pamandian, dikocong di kabek limo cukui satanggi ayah bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau disumbayangkan, mairiang sumayang ampe takbir, ke pusaro kita dibawa orang, tibo di pusaro mai dieriangkan, di batih papan nasabilah, di sinan baru takana idui kamati. Maka dari itu, selagi nyawa masih di kandungan badan, gunakanlah nikmat Allah untuk ketaatan. Ya ibu bapak, mungkin itu yang dapat ambo sampaikan. Talintuang kanaya tasingguang katurun, lidah kia indak batulang. Ambo minta maaf kepada ibu bapa. Lai ba maaf kan ambo doh. Untung-untung ado keberkahan bagi ambo dan ado keberkahan bagi ibu bapa jamaah yang berhadir pada malam ini. Semoga dengan acara Nabi Muhammad ini keberkahan hidup kita, pencarian kita, seluruh urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Mungkin itu yang dapat yang sampaikan. Telintuang kanaya tasingguang katurun, lidah kia indak batulang. Kali lawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tarabiah. Kalau gawa minta ditimbang, kalau doso yuam pun nalabiah. Atai-atai sibungo atai lah kambang bungo sitawa. Walaupun tercacah janggui kalantai, manusia basipai gawa. Merpati bataluai jauh, tibo di lantai pecah balah. Lukuati bukan dek pisau, antah dek galati ujung lidah. Bukan tamilang mengulampai pak, tambilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuk diamalkan. Harimau todorong dek balangnya, gajah todorong dek gadiangnya. Manusia banyak todorong dek ebat santiang kayo rancak serato pandainya. Kok tak jadi nabakian sakali liam bo minta maaf. Lai kaba maahan ambo. Tutui perbuatan kita dengan kulimah. Sia yang mati dalam kulimah, salamai tubuh pulang ke tanah, salamai nyawa balik ke Allah, diakui Nabi masuk surga jannah.